og þá hefjum við bæjarstjórnarfund á Akranesi. Þetta bæjarstjórnarfundur númer 1319, fer fram þriðjudaginn 13. október 2020 og alfarið í rafrænu formi. Og ég býð fundarmenn velkomna til fundarins. Mættir eru bæjarfulltrúarnir Ólafur Adolfsson, Rakel Óskarsdóttir, Bára Daðadóttir, Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Kristinn Sveinsson, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Elsa Lára Arnardóttir og sjálfur heiti ég Valgarður Lyngdal Jónsson og stýri fundi sem forseti bæjarstjórnar. Einnig sitja fundi bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og Steinar sér ritun fundargerðar. Áður en við göngum til dagskrár þá óskar forseti eftir því að við breytum örlítið frá útsendri dagskrá, þannig að við víxlum liðum númer 1 og 2 frá útsendri dagskrá, þannig að málið launaviðaukar fjárhagsáætlun, málsnúmer 20.03.227 verði fyrsta mál á dagskrá og málið sem var þá númer 1, 20.08.210 áhrif FL kjarasamninga á starfsemi leikskóla, að það verði þá númer 2. Einhverjir fundarmenn sem að hreyfa mótmælum við þessari breytingu? Svo ekki og skoðast það þá samþykkt. Og þá göngum við til dagskrár og fyrsta mál á dagskrá hefur málsnúmerið 20.03.227, þetta launaviðaukar fjárhagsáætlun 2020. Bæjarráð samþykkti launaviðauka, viðauka númer 25 á fundi sínu þann 24. september síðastliðinn, sem felur í sér ráðstöfun á fjárhæð krónur 77.023.000 vegna samþykktar nýrra kjarasamninga á árinu. Og bæjarráð vísar viðaukanum hingað til bæjarstjórnar til endanlegrar samþykktar. Og orðið laust þetta mál og það Elsa Lára Arnardóttir sem fær orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að fá að víkja af fundi á meðan þetta mál til umræðu þar sem þetta viðkemur þeim vinnustað ég starfa á. Þannig að ég fæ bara skilaboð eða eitthvað því líkt þegar að umræðin búin. Takk fyrir. Það þá fært til bókar að bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir víkur af fundi við afgreiðslu þessa máls, en orðið þá aftur laust þetta mál launaviðauka númer 25. Og það enginn sem óskar eftir að fá orðið. Viðaukinn auðvitað í fundargögnum fundarmanna og hann þá hér með borinn upp til endanlegrar samþykktar og þeir bæjarfulltrúar sem samþykkja viðauka númer 25 við fjárhagsáætlun 2020 þá beðnir að gefa merki. Bara svona. Það samþykkt með 8 atkvæðum og málið þar með afgreitt og þá bjóðum við bæjarfulltrúa Elsu Láru Arnardóttur aftur inn á fundinn. Ég mætt. Og þá förum við í annan fundalið, hann hefur málsnúmerið 20.08.210. Þetta áhrif FL kjarasamninga á starfsemi leikskóla og bæjarráð samþykkti á fundi sínum 24. september síðastliðinn auka fjárveitingu til leikskóla Akraneskaupstaðar vegna aukins undirbúningstíma leikskólakennara samkvæmt nýjum kjarasamningi. Félags leikskólakennara sem kemur til framkvæmdar 1. október næstkomandi. Bæjarráð samþykkti viðauka númer 26 vegna þessa að heildarfjárhæð krónur 6.074.000 sem deilist niður á leikskólana 4. Ráðstöfuninni mætt með lækkun rekstrarafgangs sem nemur umræddri fjárhæð.
og bæjarráð vísar viðaukanum hér til endanlegra málsmeðferðar bæjarstjórnar Akraness. Og orðið laust þetta mál. Það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur hlýða. Þegar þetta mál var rætt í bæjarráði þá var kallað eftir ákveðnum gögnum, eða kallaði ég eftir ákveðnum gögnum sem snýr að hversu stórt hlutfall starfsmanna á leikskólum þetta væri og þá niður á hverja stofnun fyrir sig. Ég hef ekki fengið þau gögn, þannig að ég bara kalla eftir því að þau gögn skili sér. Takk. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Svo ekki og þá ber ég hér undir fundinn viðauka númer 26 við fjárhagsáætlun 2020 að heildarfjárhæð krónur 6.074.000 sem mætt með lækkun rekstrarafgangs. Og þeir sem samþykkja viðauka númer 26 vinsamlega gefið merki. Og hann samþykktur með 9 atkvæðum. Takk fyrir það. Þriðja mál á dagskrá þessa fundar hefur málsnúmerið 20.09.167. Þetta eru breytingar á samþykktum Brúar lífeyrissjóðs en á fundi stjórnar Brúar lífeyrissjóðs þann 21. september voru lagðar fram tillögur að breytingum á réttindaákvæðum lífeyrissjóðs Akraneskaupstaðar. Bæjarráð samþykkti breytinguna og vísaði til bæjarstjórnar til endanlegrar afgreiðslu. Og breytingin liggur að sjálfsögðu í fundargögnum og orðið laust þennan fundarlið. Það enginn sem óskar eftir að ræða þetta og þá ber ég hér upp til atkvæðagreiðslu umrædda breytingu á réttindaákvæðum lífeyrissjóðs Akraneskaupstaðar í samþykktum Brúar lífeyrissjóðs og þeir sem samþykkja þessa breytingu sem lögðu fram eru þá vinsamlega spennir að gefa merki. Og það samþykkt með 9 atkvæðum. Fjórða mál á dagskrá hefur málsnúmerið 19.12.306. Þetta fráveita viðauki. Viðauki fráveitu var lagður fram á fundi bæjarráðs þann 10. september síðastliðinn. Með viðaukanum ábyrgð á álagningu og innheimtu tengigjalda færð til Veitna ohf. Ég held reyndar að þetta sé misritun, ég held að þetta vera OR vatn og frávita, það ekki? Ennfremur ákvæðum tengigjald frávitu færð að þeim lagabreytingum sem orðið hafa. Bæjarráð samþykkti fyrirliggjandi samningsdrög og vísar málinu til endanlegrar afgreiðslu í bæjarstjórn. Og orðið laust þennan fundarlið. Það það bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem fær orðið. Gjörðu svo vel. Já, forseti bæjarfulltrúar og aðrir sem með okkur fylgjast. Við áttum fund áðan þennan samning með annars Jóhanni endurskoðanda og Ívari lögfræðing og ég velti því fyrir mér. Ég fékk að vísu þau svör sem ég var ekki sáttur við á þessum fundi og það svolítið sérkennilegt að fá þennan fund klukkutíma fyrir bæjarstjórnarfundinn sem við eigum að
hérna samþykkja þetta og öllum, og í rauninni var fundurinn bara hætta því að við vorum komin á tíma. Ég er mjög ósáttur við það að hérna við séum í rauninni að færa valdi til þess að breyta gjaldskránni frá því í rauninni sem það er, ef ég skildi alveg rétt, en samt ekki, því að hérna, þetta er töluvert flókið mál, en það sem ég vil koma að ég hef verið sannfærður það alveg frá því ég byrjaði í þessu, að hérna við ættum að vera með tryggt það að við fengjum aldrei hærri gjöld heldur en borga í Reykjavík, að það væri sama gjaldskráin hjá Akraneskaupstað og hjá Reykjavík. En þeir sem að sáu þessa samningagerð gátu ekki sannfært mig það að þetta væri ennþá inni. Þannig að ég er hræddur að með breyttum önnum og kannski með tímanum að þá fyrnist yfir það og á einhverjum tímapunkti verði komin önnur gjaldskrá hjá okkur og þá öllum líkindum hærri heldur en í borginni út af einhverjum reiknikúnstum sem menn munu finna upp. Þannig að mér finnst það óþægilegt að þurfa að taka ákvörðun þennan samning núna og því ákveða að sitja bara hjá, því að mér finnst þetta, við hefðum átt að fá þennan fund að minnsta kosti svona viku fyrir þann bæjarstjórnarfund sem við ætlum að afgreiða þetta á, til þess að við gætum þá kynnt okkur og tala við aðila máli. Þannig að ég mun sitja hjá við þessa afgreiðslu. Takk. Einar Brandsson, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæti bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur líða. Velti fyrir mér í framhaldi af því sem að Einar Brandsson talar hérna í sínu inngangi að þessu máli, að því ég hafði ekki tök á að vera á þessum fundi hér áðan, af því ég tók þátt í ákveðnu umræðu inn á SSVAF fundi, hvort það væri ekki ráð að bara fresta afgreiðslu þessa máls ef einhverju bæjarfulltrúar eru ekki alveg nægilega upplýstir málið og reyna að taka þetta þá frekar í einingu heldur en í svona hjásetu eða á móti. Þetta er mál sem snertir okkur öll og við höfum að reyna að vera samstíg í því að koma þessu sem best frá okkur. En ég ætla að leggja það til að afgreiðslu máls verður fresta. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og leggur fram tillögu málsmeðferð. Þannig að ég ætla þá að stöðva umræður málið að svo komnu. Þannig að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, þú verður aðeins að bíða og einnig bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson sem hafa beðið orðið vegna þess að lögðu fram tillaga málsmeðferð og þá bara göngum við til atkvæðagreiðslu hana. En ef einhver vill tjá sig það, ekki sem sagt málið sjálft heldur þessa tillögu sem bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir leggur fram að við frestum afgreiðslu málsins, þá er orðið laust það. Það er enginn sem biður að fá að tjá sig það, þannig að þá bara legg ég það til atkvæði fundarmanna, þeir sem samþykkja það að afgreiðslu málsins verði frestað þangað til að við höfum getað rætt þetta betur innan bæjarstjórnar, og þeir sem samþykkja þessa tillögu málsmeðferð og að málinu verði frestað eru það beðnir að
gefa merki. Og það eru 8 sem að samþykkja það, ykkur á móti. Það bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson á móti. Og það þá samþykkt með 8 atkvæðum gegn 1. Málinu frestað að sinni. Þá förum við í 5. fundarlið og hann hefur málsnúmeri 20.08.126 og að ræða deiliskipulag í skógahverfi, öðrum áfanga, Baugalundur 4, nýtingarhlutfall. Deiliskipulagsbreytingi felur í sér að nýtingarhlutfall lóðarinnar við Baugalund 4 verður hækkað úr 0,35 í 0,42. Breytingin var grenndarkynnt samkvæmt 2. málsgrein 43. greinar skipulagslaga fyrir lóðarhöfum við Baugalund 1, 2 og 6 og Blómalund 1 og 3. Engar athugasemdir bárust og skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreytingi verði samþykkt, verði send Skipulagsstofnun og auglýsing gildistöku birt í B-deild stjórnartíðinda. Og orðið laust þessa tillögu að breyttu deiliskipulagi og bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Einar, þú ert með slökkt á hljóðnum örugglega. Fyrirgefi, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Með vísan til 16. greinar samþykktar stjórn og fundarsköp Akraneskostar þá mun ég slökkva bæði á mikrofón og hátalara og víkja fundi undir þessum lið vegna tengsla við lóðarhafa. Takk. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Það færist þá til bókar að hann víkur af fundi undir þessu lið og orðið þá aftur laust þennan fundarlið. Það enginn sem að kveður sig hljóðs. Þeir sem að samþykkja þá að deiliskipulagsbreytingi verði samþykkt, send Skipulagsstofnun og auglýst gildistaka hennar auglýst í B-deild stjórnartíðinda þá vinsamlega spennur að gefa merki. Það eru 8 atkvæði sem að samþykkja það og málið þá afgreitt og bæjarfulltrúi Einar Brandsson getur þá komið til liðs við okkur aftur. Ígrunum við aðeins eftir því. Og þá bæjarfulltrúi Einar Brandsson kominn aftur til fundar og við förum í 7. fundarlið. Hann hefur málsnúmeri 20.08.164. Þetta deiliskipulag skógahverfis 1. áfanga, Asparskógar 6. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að heimila verði frávik í deiliskipulagi skógahverfis 1. áfanga varðandi lóð við Asparskógar 6 sem að hluti íbúða þurfi ekki að vera gegnum gangandi, samanber grein 3.6 í greinargerð með skipulaginu.
Fráviki verði heimilað samkvæmt 3. málsgrein 44. greinar skipulagslaga, númer 123 frá árinu 2010. Breytingarnar eru í samræmi við meginatriði deiliskipulagsins og hafa engin áhrif á hagsmuni annarra en lóðarhafa og Akraneskautsstaðar og teljast þær því óverulegar. Þannig var þetta samþykkt af 2 fulltrúum í skipulagsráði, Ragnari Sæmundssyni og Guðríði Sigurjónsdóttur, en Ólafur Adolfsson sat hjá við afgreiðslu málsins í skipulags- og umhverfisráði. Og orðið er laust þessa tillögu. Það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Já, forseti og getur bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Við ræðum óskum skipulagsbreytingu á Asparskógum 6. Við ræddum þetta aðeins á síðasta bæjarstjórnarfundi og því miður að þá tók skipulags- og umhverfisráð þetta mál ekki til endurskoðunar þrátt fyrir að það var greinilega efasemdir þessar breytingar og þá líka hvort þessi afgreiðsla á deiliskipulagsbreytingunni sé svo rétta hvað varðar að gefa íbúum tækifæri á því að tjá sig. Einnig má geta þess að það var ekki full samstaða í ráðinu þessa afgreiðslu. Mín skoðun sem ég tjáði síðast og ætla að koma hér inn á aftur er að þetta sé ekki í rauninni rétt afgreiðsla því svona breyting tel ég að eigi að auglýsa og þetta er í rauninni að mínu mati ekki verið að tala óverulega breytingu. Þannig að það er í rauninni verið að skapa ákveðið ósamræmi í götumyndinni ef við tökum mið af þeim 2 fjölbýlishúsum sem að þegar eru risin við götuna. Einnig er í rauninni verið að breyta út af þeim skilmálum að ekki þurfa að vera gegnumgangandi íbúðir í húsinu sem er í rauninni tölvubreyting líka frá skipulagi og í rauninni ákveðin má segja stefnumörkun í því. Alltaf þegar að skapast svona efasemdir hvort skipulagslög séu eða skipulög sem sagt breytingar séu afgreiddar rétt þá er alltaf hætta á því að bæjarfélög fá á sig kæru breytinguna og færi svo hún dæmd ógild þá gæti skapast skaðabótakröfur á hendur bæjarfélaginu. Þess vegna hef ég alltaf talið að það sé best að gera allar skipulagsbreytingar þannig í upphafi að ekki sé í rauninni ágreiningur þá meðal annars lögmæti og allavega við hér í bæjarstjórn séum sammála að við séum að gera rétt. Nú, hvað varðar í sjálfu sér þetta hús, að þá er útlit sem sagt götuhlið hússins er að mínu mati og ég veit að það eru fleiri sem finnst svona ankarleg að hafa í rauninni nánast bara steypta veggi í götumyndinni. Það er að vísu geymslur á íbúðunum en þær snúa allar út að götu og á þeim eru örsmáir gluggar, kallað held ég frímerki á síðasta fundi. Þannig að ef að þessi bygging rís þarna eins og teikningarnar eru,
og fylgja þá með í þessum gögnum, við getum skoðað útlitið, þá ég hræddur að þetta hús fái kannski á það orð að vera ein ljótasta byggingin á svæðinu og yrði þá ekki gott minnismerki störf þessa meirihluta. Ég mun greiða atkvæði á móti þessari skipulagsbreytingu samkvæmt þeirri skoðun minni að þetta ekki meðal annars rétt lagagrein sem við erum að vinna eftir og svo náttúrulega líka ég ekki sáttur við að fá svona hús með þetta útlit út í götumyndina. Þannig að ég tel að ef við horfum á í rauninni, það eru mjög takmörkuð skilyrði fyrir útliti bygginga í þessum gömlu skipulögum okkar. Ég vona að þetta sé aðeins á réttri leið með hjá okkur þar í þessu nýjustu, en samkvæmt skipulags- og byggingaskilmálum fyrir Skógarhverfi 1 þó ákveðin setning sem ég ætla að lesa með leyfi forseta og það niðurlag greinar 3.1. Lögð áhersla á góð búsetuskilyrði í fallegu og öruggu umhverfi. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og orðið enn laust þennan fundarlið. Fleiri vilja tjá sig hann og það bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á Hlíða. Deiliskipulagsbreytingi felst bara í því hvort að íbúðir megi vera að hluta til ekki gegnumgangandi eða ekki. Allt annað erum við ekki að taka ákvörðun hvort að húsnæðið sé ljótt eða ekki, það uppfyllir allar reglur. Gluggarnir á geymslunum sem Einar vill meina sig frímerki eru 60/60 eins og kom fram á síðasta fundi og samkvæmt byggingarreglugerð þurfa ekki eins og að vera. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson verið duglegur að benda okkur á ljót hús, en eins og kom inn á þá eru engin skilmálar í hverfinu og smekkur manna misjafn. Ég ekki á sömu skoðun, en eins og ég segi, ákvörðun sem við erum að taka hérna eingöngu það hvort að við ætlum að leyfa deiliskipulagsbreytinguna, hvort að íbúðir að hluta sé gegnumgangandi eða ekki. Allt tal skaðabætur veit ég ekki á hvaða forsendum menn ætti að fara fram. Ég veit ekki á hvaða forsendum menn ætti að sækja skaðabætur aðrir vegna þess að íbúðir sé ekki gegnumgangandi. Ég bara átta mig ekki á tjóninu sem aðrir getur mögulega orðið fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og orðið enn laust sjötta fundarlið og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir biður orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur Hlíða. Ég ætla bara að taka undir hvert einasta orð sem kollegi minn Einar Brandsson kom inn á hér í erindi sínu fyrir áðan. Og ég held að það sé nú bara ágætisregla og hollt veganesti fyrir okkur að vera í meiri samtali en minni þegar kemur einmitt að svona deiliskipulagsbreytingum og talandi óverulegar breytingar eða meiri háttar breytingar þá finnst mér það bara ágætisregla að við tökum samtali við það nærumhverfi sem þetta á við Þannig að setningin að hafa engin áhrif á hagsmuni annarra en lóðarhaf Akraneskaustar og því teljist það óverulegt. Þá það væntanlega að mati þeirra sem að samþykkja þetta í skipulags- og umhverfisráðuneytinu sem eru 2 fulltrúar meirihlutans.
Þannig að ég ætla ekki að taka undir það og mun greiða atkvæði á móti þessu. Takk. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Einar Brandsson er næstur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Það í rauninni lykil breytingin sem við erum að opna á, sem þessar gegnumgangandi íbúðir sem gerir það verkum að húsið mun taka ákveðnum breytingum og lóðarhafi, eða sá sem með lóðinu og að sækja þessa breytingu, hann búinn að kynna fyrir okkur ákveðið hús. Þannig að mér finnst ólíklegt annað en að það sé fyrirhugað að byggja það hús á lóðinni, en hann getur það ekki ef að við samþykkjum ekki þessa breytingum gegnumgangandi íbúðir. Það gefur hennar möguleika á að breyta svona gjörsamlega húsagerð frá þeim húsum sem eru. En svo þetta sem ég kom aðeins inn á og formaður skipulags- og umhverfisráðs Ragnar B. Sæmundsson sér ekki út á hvað fólk á að sækja skaðabætur út á. Það sé alveg eins með það að það fólki finnst svona mismunandi á sig brotið stundum og leita réttar síns þá gagnvart því. Það kannski alveg sama með það og hvað mönnum finnst fallegt og hvað ljótt, að það sem okkur finnst ekki að við eigum að greiða skaðabætur eða get ekki verið að neitt fái skaðabætur, að það getur alltaf verið einhver sem finnst að á honum sé brotið og hann mun þá fara þá leið að sækja sér skaðabætur og það kostar dómsmál og tíma og getur tafið framkvæmdir og eins og ég segi ef það dæmt þannig að viðkomandi íbúi hafi átt rétt á því að fá að tjá sig en hafi ekki fengið leyfi til þess að þá gætu við tapa máli og þá koma skaðabætur frá þeim eða skaðabótakröfu frá þeim sem fékk leyfi til þess að byggja. Við höfum dæmi það að menn hafi fengið hér skaðabætur út á skipulagsmál, þannig að það í sjálfu sér ekkert nýtt en mín hvatning bara að fara lengra í kynningunni og vera öruggari ef að það vilji fyrir því að fara í þessa breytingu, þannig að það sé engin efi það að allir hafa fengið aðkoma að þessu máli sem telja sig eiga hlutamáli. Og við notum töluvert vítt þetta að það sé bara Akraneskaupstaður og einhver einn lóðarhafi sem að hafi eitthvað þetta að segja. Það ekki alltaf rétt. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel, Sandra. Já, takk fyrir herra forseti. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég tek bara undir með kollegum mínum, bæði Einari Brandsssyni og Rakel Óskarsdóttur bæjarfulltrúum. Ég fór svo sem yfir mínar vangaveltur á síðasta bæjarstjórnarfundi og hef svo sem engu við máli að bæta en ég mun greiða atkvæði á móti þessu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið enn laust þetta mál. Það bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson sem næstur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel.
Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætlaði nú reyndar að nota ákvæði með atkvæðaskýringu en fyrst ég hef orðið þá vil ég kannski nefna það að ég ákvað að sitja hjá í þessu máli í ráðinu. Ég tel, það er mín afstaða að út frá skipulaginu sem slíku þá eigi skipulags- og umhverfisráð örðugt vik við að banna annað en akkúrat þessa skipulagsbreytingu sem þá varðandi gegnumganga á íbúðum. En svona heilt yfir held ég að við eigum að leggja meiri áherslu á það við skipulög að við höfum meiri áhrif á útlit húsa og svona þannig að við getum hort á hverfi sem heildstæðar einingar. Það er almennt mín afstaða. Ég ákvað að sitja hjá í skipulags- og umhverfisráði af þessum ástæðum og ég mun sitja hjá líka í atkvæðagreiðslunni á eftir. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri og aðrir sem á Hlíða. Ég vil aftur koma inn á það sem ég sagði áðan að grundvöllur skaðabóta er tjón og ég sé ekki að þarna sé nokkur að verða fyrir tjóni. Ég velti fyrir mér hvort að bæjarfulltrúar sé að kalla eftir því að við förum í grenndarkynningar og óskum eftir athugasemdum við innri breytingum almennt. Það held ég þýði töluvert ferli. Af því það er bara ansi algengt, þó þessi beiðni sé ekki algeng. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson kom inn á að eins og skipulagi þarna, þá er þetta svolítið opið og hendur okkur svolítið bundnar. Ég er alveg sammála honum að við eigum að setja frekari kröfur og í þeim skipulögum sem eru í vinnslu núna eru frekari kröfur settar á húsagerð og útlit og annað. En þegar, eins og þessu tilfelli, þegar skipulagið er svona opið og einungis eitt ákvæði eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson benti á þann í fallegu og góðu umhverfi. Umhverfi getur verið fallegt þó öllum þykir ekki húsið fallegt. Þá erum við svolítið þá er þetta svolítið flókið. En hins vegar eins og segi, ef okkur lánast að binda frekari reglur og skýrari markmið inn í þau skipulög sem í vinnslu útlit, húsagerð og götumynd, þá erum við held ég betur sett. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir biður orðið. Gjörðu svo vel. Takk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar þeir sem á okkur Hlíða. Ég ætla bara að taka undir með honum Ragnari, kollega minn sem ég veit að hefur bara lagt mikla vinnu í allt þetta og mér bara kannski langar líka bara svolítið að taka mér svolítið umhugsunarvert að við ætlum að fara að taka það upp hérna á bæjarstjórnarfundum að meta það hvað er fallegt og hvað er ekki fallegt og hvað er falleg götumynd. Þú veist, þetta er bara svolítið sem mér finnst að við eigum ekki að vera eitthvað að stimpla almennt hérna á bæjarstjórnarfundum. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar aðrir sem okkur Hlíða. Ég ætlaði bara kannski framhaldi af orðum bæjarfulltrúa Báru Daðadóttir, þá er ég ekki að tala fallegt eða ljótt. Ég er að tala samráð og kynningar til handa þeirra sem að gæti á hagsmuna að gæta. En ég vil boða að verði bókun frá okkur sjálfstæðismönnum þetta mál. Þannig að hún er á leiðinni og berst fundaritara væntanlega í tölvupósti. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið er enn laust 6. fundarlið. Fleiri óska eftir að tjá sig. Svo er ekki. Bókun sjálfstæðismanna er á leiðinni til fundarritara og
að svo komnu máli þá ætla ég að óska eftir því við fundamenn að við gerum stutt fundarhlé, slökkvum aðeins á útsendingu og ræðum málið aðeins í einrúmi. Ég óska eftir því við starfsmenn fundarins að slökkt verði á útsendingu stundarsakir. Þá setjum við fund aftur. Við erum stödd á bæjarstjórnarfundi í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar. Þetta er fundur númer 1319. Við tókum hér örstutt fundarhlé sem var þó aðeins lengra en ætlað var. Þar sem við þurftum að aðeins leysa aftur úr tæknilegum málum til þess að geta komist aftur í loftið. Við erum hér að ræða 7. fundalið, málsnúmer 20.08.164, deiliskipulag skógarhverfi 1. áfangi, Aspaskógar 6 og bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa lagt fram bókun í þessu máli og það er spurning hvort að forseti megi bjóða einhverjum bæjarfulltrúa. Já, það er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sem að ætlar að fá að færa fram þessa bókun. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla að leggja fram bókun sjálfstæðismannanna hér í bæjarstjórn og hún hljóðar svo og óskar eftir að hún verði færð til bókar. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja áherslu á að þegar ætla má að skipulagsbreytingar verði umdeildar að Akraneskaupstaður gangi lengra en skemur í kynningu til íbúa. Bæjarfulltrúarnir Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir og Einar Brandsson greiða atkvæði á móti afgreiðslu kom fram hér og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson situr hjá við afgreiðslu málsins. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru einhverjir fleiri sem að vilja taka til máls undir þessu fundaleið? Svo er ekki og þá ber ég þetta mál undir atkvæði fundarmanna og óska þá eftir því að þeir sem samþykkja að frávikið verði heimilað samkvæmt 3. málsgrein 44. greinar skipulagslaga nr. 123/2010. Já, bið þá sem samþykkja það að þetta frávik verði heimilað að gefa merki. Og það eru 5 hendur á lofti og þeir sem eru á móti gjöra svo vel að gefa merki. Það eru 3 hendur á lofti eins og fram hefur komið. Og þar með lýkur þessu máli og er afgreitt með þessari atkvæðagreiðslu. Og við förum í 7. fundarlið á þessum bæjarstjórnarfundi. 7. fundarliður hefur málsnúmeri 20.09.095, þetta er deiliskipulag Flóahverfi, Lækjarflói 10A. Er að ræða umsókn um breytingu á deiliskipulagi Flóahverfis vegna Lækjarflóa 10A. Hún var tekin fyrir í skipulags- og umhverfisráði þann 21. september síðastliðinn og felst í að stækka byggingarreit en engin breyting er á nýtingarhlutfalli lóðar. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að breytingin eða frávikið verði heimilað í samræmi við 3. málsgrein 44. greinar skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Og orðið er laust þessa tillögu. Það er enginn sem kveður sig hljóðs og þeir sem samþykkja það að þessi breyting eða frávik verði heimilað í samræmi við 3. málsgrein 44. greinar skipulagslaga. Þeir sem samþykkja það gjöra svo vel að gefa merki.
og það samþykkt með öllum atkvæðum, með 9 atkvæðum. Þá förum við í 8. fundarlið, hann hefur málsnúmerið 20.08.223, heitir deiliskipulag Skógarhverfi áfangi 4, breyting á skilmálum, en skipulags- og umhverfisráð leggur til að gerð verði breyting á deiliskipulagi 4. áfanga Skógarhverfis sem felst í því að suðaustur lóðamörk, lóðar númer 1, 3 og 5 við Asparskóga verði færð 4 metra og verði við akbrautarkant. Með breytingunni verða bílastæði samsíða Asparskógum innan lóða, en samkvæmt skilmálum eru þeir meðtalin í bílastæða þörf lóðana. Kvöð verður á lóðunum að Akraneskaupstaður leggi og viðhaldi gangstétt innan lóðana meðfram Asparskógum samkvæmt deiliskipulagi. Og skipulags- og umhverfisráð leggur til að ákvæði deiliskipulags hámarksvegghæð á lóðum númer 1, 3, 5 og 7 verði breytt þannig að hámarksvegghæð húsa með einhalla þaki verði 7,5 metrar í stað 6,5. Erum við ekki komið með 2 mál hérna saman? Er villa í handriti forseta? Getur fundarritari upplýst mig það? Erum við bæði að samþykkja lóðamörk og vegghæð í einu máli? Eða getur formaður skipulagsráðs upplýst mig þetta? Já, það bæði verið að færa stæðin innan lóðar og vegghæðin. Já, það eru báðar þessar breytingar hér tekna fyrir í einu fundarlið. Þá bara heldur forseti áfram lestri. Síðari breytingin þá sú að ákvæði deiliskipulags hámarksvegghæð á lóðum númer 1, 3, 5 og 7 verið breytt þannig að hámarksvegghæð húsa með einhalla þaki verið 7,5 metrar í stað 6,5 en hámarkshæð bygginga 9,1 metra yfir gólfkvóta fyrstu hæðar óbreytt. Skýringarmynd í skipulagsskilmálum verið uppfært til samræmis. Veitt undanþága að svalagangar verið heimilaðar á lóð númer 3 við Asparskóga. Breytingarnar eru í samræmi við meginatriði deiliskipulagsins og hafa því engin áhrif á hagsmuni annarra en lóðarhafa og Akraneskaupstaðar og teljast þær því óverulegar. Lagt til að farið verði með þær samkvæmt 3. málsgrein 44. greinar skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Og við afgreiðslu máls í skipulags- og umhverfisráði þá samþykktu Ragnar Sæmundsson og Guðríður Sigurjónsdóttir afgreiðslu málsins en bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson sat hjá. Orðið laust þennan fundarlið og þessa tillögu. Og bæjarfulltrúi Einar Brandsson biður orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að byrja á því að gera smá athugasemd við þau gögn sem fylgja málinu. Þannig var allavega þegar ég var að skoða þetta hér á sunnudaginn að þá var bara eitt skjal undir málinu og það á fundargáttinni hjá okkur linkur sem svona, já, við getum smellt á og þá sjáum við sögun á bakvið málið aðeins lengra. Hann svaraði mér ekki á sunnudaginn, þannig að ég fór alveg aftur í fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs og náði í þau gögn sem fylgdu málinu. En hefði nú mjög gjarna vilja að þau gögn hefðu líka fylgt málinu hér. En ég sé núna að sá áðan að þessi linkur sem færir okkur yfir á eldri skjöl hafa komið í lag allavega áðan, þannig að það hefur þá kannski verið eitthvað bilað. En ég allavega náði í þessi skjöl og fæ þá aðeins svona einsinn í söguna og það sem vantar í rauninni í inngangin að þessu máli og þá kannski
má segja að það hefði átt að vera í lið 6 líka. Það hver og af hverju erum við að breyta og hver sækir í rauninni breytinguna og hver að ýta á það að við breytum skipulaginu. Það væri mjög gott að það kæmi alltaf fram í þeim erindum sem koma hérna inn. En þetta var nú bara svona léttur inngangur. En hér í rauninni þá erum við að koma með skipulagsbreytingu og á síðasta bæjarstjórnarfundi þá fannst Ragnari B. Sæmundssyni bæjarfulltrúa og formanni skipulags- og umhverfisráðs svolítið skrítið að ég ýja að því að það þyrfti að gera breytingar á skipulagi á Sementsreitnum í umræðu sem við áttum þar. En það væri nýbúið að samþykkja það skipulag. En það skipulag var náttúrulega samþykkt á síðasta kjörtímabili fyrir svona cirka 4 árum. En nú ætlar sami Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi og formaður skipulags- og umhverfisráðs skipulagi sem var þó samþykkt á þessu ári. Ef hitt var skrítið þá þetta í rauninni skrítnara. En ég kafaði aðeins svona í þetta og af hverju verið að breyta þessu skipulagi. Þú veit, bæjarfulltrúinn dottinn út af fundinu? Það búið að vera, er högt í hljóðinu eins og sé hálf frosið annars slagið hjá ykkur? Bíða aðeins, það getur verið að það sé sambandi hjá mér sem að stríða mér. Heyrið í mér núna? Heyrum í þér núna, já. Hvað var ég komin langt? Var ég búinn að skamma Ragga mikið? Nei. Þú varst rétt byrjaður að skamma hann? Látið mig vita að það eitthvað högt á Wi-Fi-nu hjá mér hérna. En sem sagt, ég skoðaði þetta og af hverju við erum að breyta þessu skipulagi en það virðist vera út af því að sá sem að sækja lóð núna fyrstur á þessu svæði, hann óski eftir ákveðnum breytingum og í staðinn fyrir það að byggja fjölbýlishús sem hefur það sem kallað inngarð og þar af leiðandi býr til skjól fyrir norðanáttum, þá virðist sem að þessi aðili ætla að byggja 2 hús og þar af leiðandi verður engin inngarður og opið bara fyrir norðanáttinni á bílastæði sem að verða þá á milli að sjá húsana. Í rauninni finnst mér af mörgum skipulagsbreytingum sem hafa komið hér inn á þessu kjörtímabili, þá held ég að þessi sé svo skrýtnasta. Áðan vorum við að tala um heildarmynd eða götumynd sem var kannski rangt að segja heildarmynd en götumynd. Hér erum við að tala um heildarmynd á ákveðnu hverfi í bænum okkar og þetta ekki hvar sem í bænum, þetta við innkeysluna inn í bæinn. Og á sínum tíma þegar við vorum að ræða þetta skipulag, þá kallaði ég eftir því að við værum ekki að skipuleggja þennan reit, heldur tækjum allt svæðið en niðurstaðan var sú að menn ákveða að skipuleggja þennan reit alveg sérstaklega og ég held að það sem að við skipulögðum á svæðinu
Það fyrir byggingar sem voru listaðar upp og teiknaðar upp, að það gat alveg myndað ákveðna heild sem að væri sæmandi fyrir þá sem að koma inn í bæinn okkar að horfa á og gætu þá sem sagt hugsað sem svo að hér er hugsað útlit og samræmi í nýjum hverfum. En núna leið og einn aðili sækir eina lóðina, þá á að umbylta í rauninu öllu. Og ég vil minna á það að þetta var ekki samþykkt einróma í skipulagsráði og miðað við orð formannsins þá í rauninni skil ég ekki af hverju hann kemur með þessa breytingar á nýju skipulagi og kemur breytingar sem eiga í rauninni að gefa möguleika á því að sem sagt, þessi heilstæða mynd sem ég talaði mikið og þá götumyndir og annað í nýjum hverfum að við pössum upp á þær. Það að koma með þetta í rauninni finnst mér, ég veit ekki hvort ég á að taka svo sterkt til orða að þetta sé lítilsvirðing við okkur í bæjarstjórninni, en þetta er mjög nálægt því allavega. Þar fyrir utan þá er ég á sama máli í þessu máli eins og fyrra málinu í lið 6 að hér erum við ekki að vinna eftir réttri lagagrein. Þarna er í rauninni verið að umbylta eða gefa möguleika á því að umbylta því sem að við höfum ákveðið og ég vil hvetja þá bæjarfulltrúa sem ekki hafa kynnt sér öll gögnin í málinu að allavega ekki að hleypa þessi gegnum að þessi alveg með það á hreinu hvað er að gera. Árni Ólafsson arkitekt og okkar skipulags sérfræðingur til margra ára, hann skrifar ákveðna greinargerð með þess að fylgja þessu máli en við getum náð í hana og kynnt okkur hana og þannig að það er alveg klárt að það er búið að vinna hellings í þessu máli af skipulags- og umhverfisráði og grunnurinn að breytingunni hlýtur að vera þessi ósk þessa aðila að byggja öðruvísi hús heldur en við vildum á þessu svæði. Og ég held að þessi mikla breyting sem við erum að framkvæma á óbyggðu en skipulögðu svæði sé í rauninni það mikið mál að við eigum að vinna eftir öðru kynningarferli heldur en hér er viðhaft. Þannig að fleiri sem að hafa áhuga á skipulagsmálum og annað að þeir geti haft áhrif á þessa ákvörðun því að eins og ég sagði þetta bara getur ekki gengið að við séum með nýtt sem við vorum öll sammála og myndaði fallega heild við innkeyrslu inn í bæinn að leið og einhver ætlar að byggja þar þá á að kasta því nánast bara út í hafsauga og leyfa þeim aðeins að byggja bara eins og hann vill og við ætlum ekki að hafa neina skoðun á því. Ég hef hana og ég mun greiða atkvæði á móti
þessari breytingu og ég bara hvet ykkur öll bæjarfulltrúar að gera það sama og koma í rauninni í veg fyrir eitt enn skipulagslysið sem í uppsiglingu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og orðið laust fundarlið 8, deiliskipulag Skógahverfi Ávaka 4. Ef einhver vill kveða sig hljóðs. Það enginn sem að óskar eftir að taka til máls. Jú, það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að taka undir orð bæjarfulltrúa Einars Brandssonar. Það var erfitt að átta sig á í rauninni hvað lægi til grundvallar í þessu máli þegar maður var að lesa yfir fundagáttina. Og manni svona læddist að manni eitthvað grunar að væri verið að setja eitthvað þarna inn sem að við varum kannski ekki alveg vissum hvað yrði. Og tek undir það að það skorti gríðarlega á gögn sem fylgja málinu. Og ég held að það sem að bæjarfulltrúi Einar Brandsson að leggja áherslu á að bera svolítið virðingu fyrir því sem við erum að gera hverju sinni. Það sé svolítið mikilvægt og gott að hafa svona sem veganesti þegar við bæjarfulltrúar erum að vinna að ýmsum málum. Ég velti líka fyrir mér þegar ég var að undirbúa þennan fund og lesa hver kallar eftir þessari breytingu og það svo sem ekki komið fram og þessi setning breytingin í samræmi við meginatriði deiliskipulagsins og hefur engin áhrif á hagsmuni annarra en lóðarhafa og akránskostnaðar. Þessi setning alveg gríðarlega mikið notuð þarna inni á skipulags- og umhverfissviðinu og ég ætla bara að leyfa mér að vera ósammála þessari skilgreiningu núna og miðað við þau gögn sem ég var nú bara að opna núna í gáttinni undir fylgigögn sem voru ekki sýnileg fyrir helgina eða helgina að þá þetta veruleg breyting á því skipulagi sem var samþykkt hér fyrr á árinu. Þannig að ég verð að segja það líka að ég mun ekki greiða atkvæði með þessari deiliskipulagsbreytingu. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið enn laust þennan fundarlið ef ykkur vill grípa það. Og það enginn sem að óskar eftir að fá orðið. Jú, við sjálfstæðismenn komum með bókun undir þessum lið og ég hugsi ég sendi hana bara inn á tjattið eins og við segjum eftir nokkrar sekúndur. Það bara besta mál. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur beðið orðið og við híkurum bara aðeins eftir bókunni og meðan að hann flytur sitt mál. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar heyrið í mér. Já. Ok. Já, það var nú í rauninni það sem að ég ætla að koma að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir lauk máli sínu en svo kom hún snöggt inn aftur og boðaði þessa bókun. Það var í rauninni það sem að ég ætla líka að koma á framfæri, þannig að Rakel mun þá sennilega senda ykkur bókunna og ætla hún lesa hana þá ekki bara á eftir. Takk fyrir. Ég þá tilbúin með þessa bókun. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir og Einar Brandsson leggjast gegn afgreiðslu málsins að ræða fyrstu byggingu í nýsamþykktu deiliskipulagi
sem mun gjörbreyta forsendum þess skipulags. Einnig liggja ekki öll gögn fyrir þessum fundi sem lögð voru fyrir skipulags- og umhverfisráð sem dæmi sést ekki hver sækir deiliskipulagsbreytinguna né hvort skipulagsuppdráttur liggi fyrir. Þessi vinnubrögð er óásættanleg. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson situr hjá við afgreiðslu málsins. Takk fyrir. Þarna bókunin komin. Þetta sé fært til bókar. Fundarritari færir þessa bókun inn í fundagerð og við höldum áfram með umræður þetta mál. Orðið er laust ef einhver vill grípa það. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls og þá göngum við til afgreiðslu málsins. Og augnablik, nú er forseti í smá tækni bransi þarna. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir að bæjarstjórn Akraness samþykki breytingu á deiliskipulagi 4. áfanga Skógarhverfi sem felist í því að suðaustur lóðamörk lóða númer 1, 3 og 5 við Aspaskóga verði færð 4 metra og verði við akbreytarkant. Með breytingunni verði bílastæði samsíða Aspaskógum innan lóða en samkvæmt skilmálum eru þau meðtalin í bílastæðaþörf lóðanna. Kvöð verði á lóðunum að Akranesskaupstaður leggi og viðhaldi gangstétt innan lóðanna meðfram Aspaskógum samkvæmt deiliskipulagi. Að bæjarstjórn Akraness samþykki jafnframt að ákvæði deiliskipulags 4. áfanga Skógarhverfis hámarksvegghæð á lóðum númer 1, 3, 5 og 7 verði breytt þannig að hámarksvegghæð húsa með einhallaþaki verði 7,5 metrar í stað 6,5 en hámarkshæð bygginga 9,1 metri yfir gólfkvóta fyrstu hæðar er óbreytt. Skýringarmynd í skipulagsskilmálum verði uppfærð til samræmis. Veitt er undanþága að svalagangar verði heimilaðir á lóð númer 3 við Aspaskóga. Breytingarnar eru í samræmi við meginatriði deiliskipulagsins og hafa engin áhrif á hagsmuni annar en lóðarhafa Akraneskaupstaðar og teljast því óverulegar. Að bæjarstjórn Akraness samþykki framangreinda breytingar með vísan til 3. málsgreinar 44. greinar skipulagslaga númer 123 frá árinu 2010 og breytingi verði send Skipulagsstofnun og auglýsing gildistöku hennar birt í B-deild Stjórnartíðinda. Þeir sem samþykkja þessa tillögu eru þá beðnir að gefa merki. Og það eru 5 hendur á lofti til samþykkis, þeir sem eru á móti, gjörðu svo vel að gefa merki. Það eru 3 hendur á lofti. Og tillagan því samþykkt með 5 atkvæðum gegn 3, 1 bæjarfulltrúi situr hjá. Og við höldum áfram dagskrá. 9. fundarliður hefur málsnúmeri 20.09.133. Þetta er aðalskipulag breyting, hausthús, en skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að fyrirliggjandi skipulagslýsing verði auglýst. Jafnframt liggur fyrir fundinum í 10. fundarlið deiliskipulag hausthús samhljóða tillaga að fyrirliggjandi skipulagslýsing verði auglýst og forseti leggur til að umræða þetta mál, þessi 2 mál, 9 og 10, fari fram í einu lagi en atkvæðagreiðsla að sjálfsögðu fari fram í sitthvoru málinu. Er eitthvað sem gerir athugasemd við þá málsmeðferð? Það er enginn sem hefur athugasemd við það. 9. og 10. mál eru þá til umræðu, opin til umræðu og orðið er laust. Það er enginn sem kveður sig hljóðs og þá göngum við til atkvæðagreiðslu 9. fundarlið og þeir sem samþykkja að fyrirliggjandi skipulagslýsing vegna aðalskipulagsbreytinga vegna hausthúsatorgs
verði auglýst eru þá beðnir að gefa merki. Og það samþykkt með 9 atkvæðum og 10. fundarlið göngu til afgreiðslu hans þeir sem að samþykkja að deiliskipulagsbreyting fyrirliggjandi skipulagslýsing vegna deiliskipulagsbreytinga vegna Hausthúsatorgs verði auglýst. Þeir sem samþykkja það gjöra svo vel að gefa merki. Og það fara 9 hendur á loft, samþykkt 9-0. Við förum þá í 11. fundarlið og erum komin í fundargerði til kynningar. 11. fundarliður hefur málsnúmerið 20.01.004. Þetta eru fundargerði skóla- og frístundaráðs á árinu 2020 og lagðar eru fram fundargerði nr. 141 frá 23. september síðastliðnum, nr. 142 frá 2. október síðastliðnum og nr. 143 frá 7. október síðastliðnum. Og orðið laust þessar 3 fundargerði skóla- og frístundaráðs. Og það enginn sem kveður sér hljóðs varðandi fundargerði skóla- og frístundaráðs og teljast þær þá hér með framlagðar til bæjarstjórnar. 12. fundarliður hefur málsnúmerið 20.01.005. Þetta eru fundargerði skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2020 og lagðar eru fram 4 fundargerðir, nr. 172 frá 21. september síðastliðnum, nr. 173 frá 28. september síðastliðnum, nr. 174 frá 2. október síðastliðnum og nr. 175 frá 5. október síðastliðnum. Og orðið laust þessar 4 fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs. Og það enginn sem að kveður sér hljóðs varðandi fundargerði skipulags- og umhverfisráðs og teljast þær þá hér með framlagðar. 13. fundarliður hefur málsnúmerið 20.01.002. Þetta eru fundargerði bæjarráðs á árinu 2020 og lögði fram fundargerð nr. 3431 frá fundi sem framfór þann 24. september síðastliðinn. Og orðið laust þessa fundargerð bæjarráðs. Og það enginn sem kveður sér hljóðs varðandi fundargerð bæjarráðs og telst hún þá hér með framlögð. 14. fundarliður hefur málsnúmerið 20.01.003. Þetta eru fundargerði velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2020 og lögði fram 137. fundargerð ráðsins frá 7. október síðastliðnum. Og orðið laust þessa fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Og bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar aðrir sem á hlýða. Bara stutt svona athugasemd, í sjálfu sér ekkert sem við kemur kannski fundarliðunum, en bara árétta það að fundurinn var ekki á 3. hæð Stillholtinu. Þetta hefur farið fram hjá okkur þegar við skrifum undir fundargerðina. Ég held að formaðurinn geti alveg tekið undir það. Við vorum á Garðavöllum og svo svona fyrst ég kvaddi mig hljóðs hérna undir þessum lið að þá bara almennt svona fundargerðir og þar sem við lifum á þessum óvissu tímum að mér finnst vanta upp á það og kannski það bara nöldur í mér. En ég held svona upp á að það til þess að fundargerðir séu réttar að það komi fram hverjir á fundinum og hverjir taka þátt í fundinum í gegnum fjarfundabúnað. Ég held að við ættum að temja okkur að hafa það skýrt hverjir mæta til fundar og hverjir taka þá þátt í fundinum í gegnum fjarfundabúnað.
það sé réttari fundaritun og segir það sem að satt í rauninni. Þetta svona mismunur á því hvort gert yfir höfuð, en ég held að við eigum að koma því gegn hjá okkur að við skráum þetta rétt. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Og ég vil bara taka undir þessa athugasemd varðandi fundaritun, og svona höfum við ritað fundagerðir bæjarstjórnar að tekið sérstaklega fram hverjir eru í fundarsal og hverjir hafa verið þá að taka þátt í gegnum fjarfundabúnað, og tek undir það að það ágæt regla að því sé haldið til haga. Bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætlaði bara að staðfesta þetta hjá með Einari að við vorum vissulega á Garðavöllum, en ekki þarna í stjórnsýsluhúsinu, og ég held að ábending hans ritun fundagerða sé bara fín, og við munum væntanlega bara gera það svoleiðis í framhaldinu. Ég tek eftir því að ég hef misst líka af villu þarna. Ég heiti ekki Krisinn Hallur eins og stendur þarna á einum stað fundagerð, þannig að farið fleiri villu fram hjá mér við yfirlestur fundagerðar. Það mun ekki gerast aftur. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja taka til máls varðandi fundagerð velferðar- og mannréttindaráðs? Svo ekki, og telst þar með 137. fundagerð ráðsins framlögð til bæjarstjórnar. 15. og síðasti fundarliður hefur málsnúmerið 20.02.057. Þetta eru fundagerðir og tilkynningar frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga á árinu 2020, og lagðar eru fram fundagerðir, tvær fundagerðir stjórnar sambandsins, fundagerð númer 887 frá 28. september síðastliðnum og númer 888 frá 29. september síðastliðnum. Og orðið laust þessar tvær fundagerðir stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Það enginn sem að kveður sér hljóðs, og teljast þessar tvær fundagerðir stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga hér með lagðar fram. Og fleira ekki á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Ég þakka fundarmönnum fyrir fundarsetuna á þessum óhefðbundna fundi sem að framfór að öllu leyti í netheimum. Rákumst á einstaka tæknilega þröskulda á leiðinni, en komumst yfir það á alla að lokum. Og ég þakka fyrir góðar umræður og góðan fund og segi þessum fundi slitið.